Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. 42 йыл Аҡъюлда ете йыллыҡ мәктәпкә барҙым. Уны тамамлағас, унан һуғыш, уҡыу онотолдо, колхоз эшенә ҡушылдыҡ. Шулай итеп, колхоздың эшен беҙ аҡтарҙыҡ инде, йәштәр, бала-сағалар, ысын әйткәндә, беҙгә 16-17 йәш. Шулай итеп, 44-нсе йыл, миңә 17 йәш тулғайным, һалдатҡа алдылар. Шунан инде әҙерәк һуғышҡа булырға тура килде. Япониялар менән ил хөкүмәте Японияға ультиматум әйбәп җитте. Сдаться, сложить оружие тип. Улар бик тыңламаны һәм беҙҙе һуғышҡа кереттеләр. Шулай итеп мин Японияны әҙерәк һелтешеп тә алдым. Шулай итеп, әҙ бала һуғыштың нәмә икәнен белдем. Шулай итеп, һуғышын да күрелде, ыҙаһын да, аслығын да, туҡлығын да. Барыһын да күрҙек инде һуғыш ваҡыты. 51-нсе йыл, менә 44-нсе йыл алындым, 51-нсе демобилизация булды. Шунан мин ул ваҡытта менә Кемеровский өлкәһен беләһегеҙ инде, шахта. Шунда минең бер ағай эшләй ине, ике туған. Себергә туҡталып ҡалдым. Шунда паспорт алып, эш эҙләп йөрөй инем, мине бер ваҡыт городской отдел милицияға саҡырталар. Эшкә димләйләр. Мин ағайыма әйткәйнем, әйҙә, шахтаға инде өлгөрәһең любой ваҡытта. Кер, әйҙә, тигәс, шунда керҙем дә киттем милицияға. Эшләп йөрөнөм дә, шунан ҡайтайым үҙ илемә тип перевод һораным Башкирияға. Миңә бирҙеләр. Перевод алып ҡайтып, шул үҙебеҙҙең районда эшләп, пенсияға сыҡтым шул милициянан. Унан һуң сыҡҡас та производствола эшләнем. Шулай итеп, 50 йыл стаж бар. Армейский белән. Йәш быуыннар, балалар инде основной уҡыу йәшендәгеләр, тырышып уҡыһыннар, тыуған ил өсөн көслө уҡыусылар, эшселәр кәрәк була. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.